No nii, tere õhtust, emovännid, kes teid on järgi jäänud siin väga peale pikka päeva, et nüüd hakkavad rääkima perearstid. Tutvustan teile doktor Lembi Põlder, Kivimäe perearsti keskuses perearst ja ühtlasi ka per-emo üldarst. Ja mina tutvustan teile Argo Lätti, kes on Rapla perearsti keskuse perearst ja Ida-Tallinna keskhaigla emo üldarst. Argo, miks sa töötad emos? Kui sa oled perearsti diplomi omanud juba? Ütlen sulle ausalt, et tahan rohkem kogemusi. Kui sa töötad mitmel rindel, siis sa oled pädevam. Olen üsna varajasest lapsepõlvest puutunud kokku juba erakorralise meditsiiniga, nimelt kui ma olin mereväes 3 aastat Mustal merel, siis ma olin Mustamere laevastiku päästemeeskonnas. Ja seal sai hästi tiheda trilli ja trenni erakorralise meditsiini alal, aga sõjanduse vaatevinklist. Aga miks oled sina perhemos? Mina pean ütlema hoopis kehvematel põhjustel, sest ma 2013 avastasin, et ma olen läbi põlenud ja mõtlesin, et ma õpin üldse teise eriala. Ja siis ma mõtlesin, et ärataks end uuesti ellu ja läksin tööle. Aga ennem peremeditsiini residentuuri, kuhu ma astusin aastal 2002, olin ma 5 aastat sõitnud kiirabi ja olin ka töötanud perearstina. Ja kui ma pidin residentuuri minema, siis mul oli 2 valikut. Ja SWOT-analüüsi tulemusena läksin ma õppima peremeditsiini. Aga ega see emotöö on mulle endiselt südamelähedane. Et nii. Et minule meeldib lugeda raamatuid nii, et ma loen kõigepealt ära pealkirja ja siis loen ära viimase lehekülje. Siis on hea lihtne seda teekonda läbida niimoodi, et sul ei ole pinget, sa tead, millega see raamat lõpeb ja saad rahulikult nautida seda protsessi. Ja sellepärast ma näitan teile ära meie viimase slaidi. Äkki me ei jõuagi selle, nii meil on 20 minutit aega ja võib-olla me ei jõua seda slaidi teile esitada. Aga 2017 aastal koostöös Eesti erakorralise meditsiiniarstidega ja koostöös pediaatritega Eesti perearstide seltsil oli võimalus üllitada selline tore voldik, mis peaks inimest juhtima, kas siis nagu emosse minema või perearsti juurde minema. Et meie ettekande mõte ongi see, et me ei saa lõputult suurendada emode koormust, me ei saa rajada laiemaid emosid, me ei saa sundida perearste töötama 60 tundi nädalas, et oleks tagatud õhtutunnid, et oleks tagatud nädalavahetus, eriti kui on üksiks praksises perearst. Et voodi arv, ehk siis nagu, kui öeldakse, et loodus tühja kohta ei salli, öeldakse ka seda, et tühi voodi leiab alati patsiendi. Ehk siis mida rohkem me tekitame neid võimalusi patsiendil pöörduda, seda enam on ka nii-öelda seda katet seal voodis. Ja siis, kuna me oleme ülikoolis juba õppinud seda, et inimese jaoks on kõige suurem häda see, mis teda ennast on tabanud, et kui temal on sõrme haav, et siis teda üldse ei huvita see, et teisel inimesel on infarkt ja äkki see on oluliselt tähtsam haigus, et tema jaoks on tähtis see, et tal on sõrme haav. Ehk siis nagu me peaksime ühiselt inimest aitama, et teda suunata, kuhu ta siis peaks selle oma väiksema edaga, meie arust väiksema edaga minema. Et me oleme 2 üsna noort eriala. Peremeditsiin nii hakati õpetama Tartu Ülikoolis 89. aastal, 93. aastal sai ta meil registreeritud erialana. Kuulsime eelnevatest ettekannetest, et ka erakorraline meditsiil on suhteliselt noor eriala, et meil peaksid olema nüüd need laste haigused ära põetud, puberteed peaks ka nüüd vaikselt möödas olema, nüüd me peaksime olema täiskasvanud, ehk siis nagu nüüd oleks aeg rääkida rahulikult, seletada rahulikult ja leida koostöös mingisugused väljundid, et meie töökoormused kumbalgi rindel ei läheks kohutavalt suureks. Nii. Mis asi on perearsti teadus ja perearsti elukutse? Et perearst on tegelikult eriarst, kes on läbinud Tartu Ülikoolis residentuuri. Täna 3 aastat, homme juba 4 aastat residentuuri.
unustasin enne mõelda, et miks ma ikkagi EMO-s olen, seda ka, et kuna residentuur on nii lühike, siis ma olen nüüd 5. aasta resident, nii-öelda, ma olen 4,5 aastat ite ka EMO-s juba töötanud. Siis võrdluseks veel doktor Kõrge, mida juba näitas, et mis asi on erakorraline meditsiin. Ja nüüd Lembi. Ja. Et erakorraline patsient perearsti keskuses oli meie ettekande peamine teema ja me ei kavatse sellest väga kaugele ära minna. Et erinevalt EMO-st ei satu enamasti perearsti keskusesse nii erakorraline patsient, kes vajaks otse kohe vältimatut abi. Seda ei saa ütelda absoluutselt 100% kõikidel juhtudel, aga enamasti ta ei peaks sattuma perearsti keskusesse sellisena, et ta vajaks vältimatut abi, aga me ei saa välistada seda. Erakorraline patsient peab perearsti juurde saabudes ikkagi broneerima endale aja, ehk siis see tagab meile selle võimaluse, et meil ei satuks kabineti korraga või ooteruumi korraga enneaegne imik ja gripihaige või siis nagu imikute päev koos mingisuguste mädaste sidumistega asjadega, et meie töö on plaaniline. Ja kuna meie töö on plaaniline, siis see määrab ka meie töökorralduse, et meile perearstikeskuses ei ole võimalik teostada sissejalutamisteenust. Et see on üks asi, mis koormab EMO praegusel hetkel üle ja mis moodi meie ei saaks enda tööd nagu perearsti tööd teha. Me saaks teha seal nii-öelda valvekliiniku tööd, me saaks teha selliselt nagu midagi muud, aga mitte perearsti tööd. Et erakorralistel patsientidel on tavaliselt jäetud erakorralised ajad ja see tähendabki seda, et esmast triaaži teeb alati pereõde, et kas ta teeb siis, kuidas keskuseti on erinevalt see korraldatud, kellel teeb seda registraator, kellel teeb seda siis pereõde, et aga esmase rolli nii-öelda triaaži patsiendi suhtes korraldab alati pereõde ja seetõttu on meie meeskonnas äärmiselt tähtsal kohal pereõde. Et mis võimalused meil üldse perearstikeskuses siis nii-öelda seda erakorralist abi osutada on? Meil on kulumudelis ette nähtud ambukott, meil on kulumudelis ette nähtud estoru, meil on olemas adrenaliin, meil on olemas nitroglütseriin, meil on olemas esmased pisikirurgia tarvikud, ehk siis me saame haava kinni õmmelda, me saame haava ennem tuimaks ka teha. Et meil on olemas sellised esmased lihtsad asjad. Haige, nii-öelda palavikus haige abistamiseks on meil olemas uriinianalysaatorid, meil on olemas kiire võimalus saada talle grippitesti tulemust, CRV vastus, aga mis on minu meelest nagu väga suur puudujääk on see, et meil ei ole kulumudelis AED-d, mida leidub isegi lennujaamades, et selleks ma küll pean ütlema, et õnneks ma olen töötanud perearstina 11 aastat, ma ei ole kunagi vajanud seda, aga päris alb on, kui ma seda vajaks ja mul seda ei ole. Et ja seal juures on veel väga oluline koht see, et noh, see on muidugi jälle iga keskuse enda siseasi, et aga äärmiselt oluline on meil ka see elustamise koolitus, ehk siis kuidas aidata siis seda erakorralist patsienti enda keskuses. Aga miks siis on nii, et osades keskudes on võimalik saada erakorralist abi, osades keskustes on seda vähem? Et kas see on tingitud sellest, et inimesed on jäänud laisaks, nad ei tea, nad ei tahagi üldse midagi teha või siis ei ole nad piisavalt motiveeritud. Et siin on üks hästi suur põhjus, miks väga paljud meedikud, võib-olla perearstidena, ei tee selliseid asju, mida me eeldame neilt, et nad teeksid. Et väga suur arstide läbipõlemise protsent on ka Eestis. Et lugesin päris mitut uuringut ennem kui ma seda ettekannet koostasin ja 2018 väideti, et Inglismaal on pooled perearstid sellised, kes on läbi põlenud ja kes kaaluvad oma nii-öelda eriala vahetada, mitte teise meditsiini eriala vastu, no, vaid mingi lihtsama asja vastu, torulukseppaks või keevitajaks või. Et noh, selles mõttes nagu probleem on olemas nii Eestis kui mujal. Ja samasugune probleem on olemas ka tegelikult erakorralise meditsiini osakonnas, et mis meil on nagu ühised jooned kahe eriala vahel. Me oleme nagu nii-öelda esimene liin, kus inimese kontakt on, me oleme nagu nii-öelda see nii-öelda kõige esimene, kuhu tuleb kõige rohkem rahvast alati. Siit edasi, nagu meist edasi läheb alati väiksem protsent patsiente.
et sageli on suureks probleemiks ebakollegiaalsus, et mis põletab läbi nii perearste kui ka tegelikult ka emaarste. Võib-olla neil ei lähe see nii palju korda, aga ka emaarstidele tuleb tihti peale haiglaarstide poolt selliseid lauseid, et ah, miks siis kohe ei tehtud või miks siis nii aeglaselt ja miks siis paremini ei tehtud ja nad ei arvesta sellega, et emaarstil on samamoodi, tal on vähe informatsiooni, ta peab väga kiiresti tegutsema ja alati on risk eksida, sest tegemist on inimese eluga. Et ja emaarsti põletab kõige rohkem läbi mitteprofiilne patsient, ehk siis emaarstiks õpivad enamasti need, kellele meeldib adrenaliini nii-öelda paisata ja tahaksid kiiresti midagi ägedat teha. Ja siis, kui sinna tuleb nagu uksest sisse omikust õhtuni sellised, kes tahavad pindu välja võtta või keda on putuka hammustanud, siis nad lihtsalt põlevad läbi. Et perearstikeskuses tegelevad selliste patsientide kõed. Et ma tutvustan teile ka ühte sel kevadel viidud Eesti perearstide seas läbi selline väike uuring selle kampaania Musta Lumi raames. Et küsitleti küll kõiki perearste, aga vastasid 171, kellest siis selgus, et Eesti perearstide seas on 74 nendest depressioonis ja 41 on surmamõtted. Ehk siis meil on niikuinii 37 nimistut ilma arstideta, et kui sinna veel see 41 läheb, siis on päris halvasti. Et annan sõna Argole. Ja ma natuke räägin nüüd statistikast, et eelmisel aastal oli kokku 4,7 perearstide visiiti, 4,7 miljonit. Nimistute üldarv on praegust 795. Ühe perearsti nimistus on keskmiselt 1500 inimest, minul on 2000. Kolleegidel on isegi 2600. Perearsti meeskondas töötab alati pereõde või pereõed ja eelmisel aastal tehti 1,5 miljonit pereõe visiiti. Perearsti nõuande liin, kas sulle meeldib see liin? Väga ei meeldi, aga ma saan aru, mul väga ei meeldi, aga ma saan aru, et nad on väga vajalikud. Et ma näen nii emos kui perearsti keskuses üsna palju sellist paanikamomenti, mida nad tekitavad, aga ma arvan, et see paraneb. Mina ka, kui asi muutub personaliseerituks, siis asi paraneb ja tegelikult nad tehti 250 000 kõnet ja sealt 4,7% suunati emodesse. Et siiski üsna väike protsent. Siis e-konsultatsioon, mis aitab meid perearste edasi minna ja me ei tee enam pabersaatekirju, et kõik on digitaliseeritud. Ja siin on väike maakaart, kus see perearsti abi saadaval on. Et kui mõni emoarst põleb läbi, siis ta saab, võib tulla asendusarstina perearstiks alati tööle. Et mis on siis perearsti keskuse omapära ja perimeditsiini põhitunnused? Et me oleme nagu esmane kokkupuute roll kogu oma nimistule. Et me aitame neid patsiente orienteeruda selles meditsiini keerulises rägastikus, tagame neile arstiabi. Me tegeleme tegelikult ägedate ja krooniliste haigustega, me tegeleme ennetustega. Ja sageli me tegeleme sellega, et ikkagi me avastame selle haiguse varajases staadiumis ja me jälgime neid patsiente. Ja tegelikult me näeme need patsient alates sünnist kuni surmani. Ja mis on meil eripära, et tihti me teeme tööd, mis ei kuuluks nagu meie igapäevasesse töösse, et me oleme sotsiaalametnikud. Siin on mõningad määrused, mis sätestavad, nagu mida see perearst siis igapäevaselt tegema peab. Nagu näete, haiguste diagnoosimised, ravimine, dokumentatsiooni, statistika edastamine, kõiksused lisategevused. Siis kuidas on tagatud perearsti keskuses erakorraliste patsientide juurdepääs? No, kord nädalas me peame õhtul 6 vastu võtma, on ka perearsti keskused, kes võtavad 8 vastu, aga need on tavaliselt grupinimistud. Ja. Et ma pean ütlema, et ka meie perearstikeskus tegi proovi hommikul 7 avatud olla ja õhtul kell 8 uksed kinni panna. Ja me tegime seda proovi aasta aega ja 7-8 hommikul selle aasta aja jooksul pöördus üks patsient sel kellaajal
ja õhtul vahemikus 6-8 pöördus aasta peale kokku 11 patsienti. Ehk siis nagu, miks nagu see perearstikeskuste kaupa ei ole väga nii-öelda mõeldav, et ongi see sama teema, et me teenindame enda nimistu patsiente, et ja kui need enda nimistu patsiendid on niigi kõigel ajal iigesti ja hästi ära teenindatud, siis nendele muudele aegadele väga palju ei jää. Et kui ma olen nagu vaadanud, et palju satub näiteks Berghemosse minu patsiente, noh, mul on ikkagi selle 5 aasta jooksul sattunud minu valvesse 1 patsient, et ja see punnitas ka silmi, sest ta arvas, et seda küünti peaks mitte nagu perearst maha võtma ja kui ma selle maha võtsin, siis oli ikka väga paasti. Et ja ma tahtsin nagu veel ütelda sellist asja sellest läbipõlemisest, et alati on nagu see probleem, et kui me ära väsime, siis meile tundub alati, et meie teeme ainult tööd, mitte keegi teine ei tee tööd. Ja meie mõlema eriala nii-öelda miinuseks on see, et kõik töö tuleb alati ära teha, et meil ei ole pääsu sellest. Et ja patsient tavaliselt kasutab sellist vastasseisu ära, neid ädaldavaid artikleid ajakirjades ja meedias on väga palju. Et samas olen ma vaadanud ka erinevaid neid perearstikeskuste kodulehekülgi, kus on antud juhised, mida peaks siis tegema erakorraline patsient, nii-öelda erakorraline. Ja alati on igal pool meelde tuletatud talle, et ta peaks broneerima endale aja ja ta saab visiidile. Ehk siis tegelikult peaks neil kuluma seal perearstikeskuses maksimaalselt 30 minutit. Ja kui nad lihtsalt oma teadmatusest pöörduvad EMO-sse, siis nad vaatavad seda 6 tundi, et nii 6 tundi, siin on roheline patsient või sinine patsient, 6 tundi. Ja ta üldse ei arvesta sellega, et 6 tundi on arsti nii. Sealt edasi on kõik need asjad, mis tehakse, see võib teine 6 tundi minna. Nad mõtlevad, et nad võivad, on selles ruumis 6 tundi. Et nad vahest ei saa nagu sellest ka aru, mis see roheline, kollane ja punane nende jaoks. Punane on muidugi väga palju oma arvamust ei avaldaga. Aga terviseärevus kui selline on probleemiks mõlemal pool, nii EMO-s kui ka peremeditsiini täpselt ühtemoodi. Ja kuidas siis saaks seda olukorda parandada? Et mina arvan, et see on meil selline koostöökoht, kuidas seda olukorda parandada. Mida me siis teeksime, kuidas me annaksime neid sõnumeid edasi, mis moodi me hariksime inimest, kas me peaksime seda üksi tegema või oleks siin ka nagu osa, mida peaks riik ära tegema, et kuhu siis need inimesed kõik panna. Ja et see ettekanne igaveleks, siis me ikkagi võtsime mõned juhtumid, mis meil reaalselt perearstikeskuses juhtunud on. Jaa, et siin on üks minu nimistust 45-aastane metaboolse sündroomiga patsient, kes suunatakse mulle õe erakorraliselt vastuvõtult. Kaebab, et süda klopib, pearinglus, rinnus pressib, tuleb minu tuppa, ma katsun, panen sõrmed pulsi peale, vaatan, tadam-taram, ei ole rütmis süda, teeme EKG, loomulikult sealt on kohe kodade virvenduse rütmia, kuna rütm läks välja või tähendab, rütmis läks ära hommikul 6:00, siis selle patsiendi ma suunasin Rapla EMO-sse, et talle pandakse rütmi ja siin on mul au näidata ühte flowcharti või tähendab skeemi, kuidas perearsti keskuses võiks käia see kodade virvenduse rütmi ja käsitlus. Ma tänan siin doktor Martinsoni, doktor Eve Kivistiku ja ise ennast ka, kes tegi sadu eskiise, et lõpuks see vormuks selline skeem. Et vastavad skeemile erakordne kodade virvendus paroksüsmiga patsient tuleb saata EMO-sse, ja pärast küll me jälgime seda edasi ja antikoagulatsioon vajadusel. Teine lugu on 73-aastane patsient. Tollel päeval oli mul 8 erakorralist patsienti, 15 plaanis patsienti ja 25 telefonikõne. Ja kuskile vahele ma sain helistada, kuna elukaaslase tütar nõudis, et perearst peaks tulema kohe koju patsienti vaatama. Patsient kiirabi ei taha kutsuda, kuna kardab haiglasse sattuda. Palusin ikkagi kutsuda kiirabi, no keeldusid, siis ma organiseerisin neile erakorralise vastuvõttu teiste patsientide vahel. Ja nii kui ma seda patsienti nägin üle ukse ratastoolis saavalt, ta oli õbe all, panin talle saturatsiooniaparaadi külge, saturatsioon oli 73, jah. Teada oli, et ta oli kõva suitsetaja, kokkihaigus, viimati 2013 kokkiravind.
esimene mõte, ta tuleb kohe kiirabiga hospitaliseerida. Sugulane keeldus kiirabist, ütles mulle sellist asja, et temal on emaga väga halb kogemus kiirabiga. Ema oli diabeedihaige, kutsus kiirabi, viidi perhki, võtti jalga otsast ära. Tema ei taha, et sellist asja korduks. Õnneks patsient on praegust perhis siseosakondas ravil, hemoglobiin oli tal 32. Nii, meil on väga vähe aega jäänud ja nagu karta oligi, oli mõistlik see viimane slaid ära näidata. Et minul on üks juhtum 6 aastat tagasi ja see pigem peegeldab head koostööd kiirabiga. Et patsient oli 75-aastane naine, kellel varasemalt kaasuvad haigused puudusid ja ta tuli tavapärasele tervisekontrollile õe juurde ja peale minu vastuvõttu niimoodi, et mina tegelesin veel paberitööga. Tal tekkis valu rinnaku tagusi teel autost perearstikeskusesse, aga ta tuli siiski, ta oli üleni higine, õde tegi tal ära EKG, EKG oli estelevatsioonid, olid rinnalülitustes, valu rinnus oli lõikav, põletav, patsient oli selline kahvatu, õnnetu, higine, sai tale antud nitroglütseriini, valu natukene leevenes, mitte oluliselt, kutsutud sai kiirabi, sai pandud talle kanüül, sai pandud talle tilk, sai tehtud veel korduv EKG, muutuseid selle aja jooksul ei olnud, kiirabi jõudis 4 minutiga, patsient jõudis haiglasse, sai stenditud ja sellest hetkest, kui tal see valu tekkis selle hetkeni, kui kõik asjad lahendatud said, kulus tal 3 tundi, ehk siis nagu see oli ideaalne koostöö kiirabiga. Ja teine juhtum, mis oli ka mitte minu nimistu patsient, aga lihtsalt üks kodanik kõndis perearstikeskusest mööda, komistas kukkus leiuma otsaette ühe väikse haava, millele sai pandud üksikud 4 õmblust, sattus samamoodi õnnelikul ajal, et sai teda nagu kohe ära õmmelda, sest vastuvõtt oli läbida, aga noh, vaat selliseid asju ei juhtunud niimoodi, et nad telliks ja vaataks, et millal mul vastuvõtt läbi on. Et järgmine sõnum oleks erakorda meditsiini osakonna juhtidele, aga ma ei näe siin Märt Põlluväri, Kuidõi Nõmme ega ka Kristiina Põldu. Aga kui me EMO-s töötame, siis vahel, kui see patsient ei ole erakorralne ja perearstikeskuses ka, siis me tunneme, et see patsient on simulant. Et EMO-arstid on, me oleme tihti oleme läbi põlenud. Ja mis meid iseloomustab veel või kõik arste, et vähene sissetulek, siis kui meil midagi juhtub, siis on see töökohad kaotuse ähvardus. Tekivad probleemid osakonnajuhataja töökaaslastega. Sellest võib arst kaotada pea. Töö muutub ebameeldivaks. Tekivad depressiooni esimesed sümptomid. Kuna töö kaotus, siis tekib demoraliseerumine. Ja kuna raha ei ole enam, siis on isikliku hügieeni probleemid. Ja sellest tuleneb veider välimus. Tekijad lahkeleid naabrite ja kaaselanikega. Ja kõige selle peale tahaks puuksu lasta. Tahaks õppida uut ametit, aga kukkun eksamil läbi. Ja kõige selle peale tahaks panna ühe pommi või minna käsipidi kallale. Et hoidkem oma EMO-arste sügav kuumardust teie raske töö ees. Ja mis meie igapäevasesse ellu kuulub, on see patsiendi harimine ja motiveerimine. Et kui arst ütleb midagi patsiendile, siis see ei tähenda, et patsient seda kuuleb. Isegi kui patsient kuuleb, ei tähenda seda, et patsient saab aru. Isegi kui patsient saab aru, siis ta ei nõustu sellega. Ja kui patsient nõustub, ta ei tee seda. Ja isegi kui patsient seda teeb, ei tähenda seda, et ta teeb seda iga päev. Et me puutume sellega päevast päevast kokku ja patsiendi koolitus on kõige tähtsam. See on viimane slaid. Ja koolitus ongi kõige tähtsam, mida me tahame öelda. Et me tahtsime lõpuks lihtsalt ütelda viimased sõnad. Et me täname ja et me oleme meedikutena kõik üks meeskond ja tulnud kõik ühest koolist. Ja me oleme kolleegid ja me peaksime üksteisega väga hästi läbi saama ja sellest võidab patsient. Tänan. Täname. Aitüma suurepärase ettekande eest. Asja võib ju vaadata ka läbi RKHH.
vaadata, iga inimene võib sealt leida endale sobiva diagnoosi. Aga aitäh, kuna aeg surub peale, siis järgmisena on sõna. Ja järgmisena on sõna doktor Veronika Reinhardil. Toimus üks audiit haigikassa tellimusel ja küsimus seisneski selles, kas patsientide pöördumine erakorralismeditsiini osakondadesse oli põhjendatud või mitte. Sellega doktor Reinhard räägib. Tere kõigile, kes on siin õhtul veel saalis. Ja minul ongi hea meel tutvustada teile siis ühte osa sellest auditist, mis oli küll riigikontrolli poolt tellitud. Ja selle auditi selliseks põhiküsimuseks ongi see, et kas patsiendid pöörduvad EMO-sse põhjendatult. Juba eelmisest ettekandest me saime tegelikult vastus ära, et ei pöördu, aga ega midagi muud teha ka ei ole. Natuke tausta. Siin on nüüd PERHi EMO-sse pöördumised alates 2003. aastast ja nagu näete, siis mingil hetkel on toimunud suur hüppe, siis on see number enam vähem püsima jäänud ja eelmisel aastal siis on veidikene pöördujate arv langenud. Umbes sama võib näha ka Tartu Ülikooli kliinikumis, siin küll siis viie viimase aasta andmed, ehk siis suht ühtlaselt püsinud kõrge ja viimane aasta veidike vähem pöördumisi. Aga need pöördumised on tõesti sellised, mis võivad erakorralise meditsiini arsti hulluks ajada, ehk siis ei tule need haiged, kelle pärast, need arstid on seda erial õppinud, vaid tulevad rohelised haiged, tulevad kollased haiged ja seda nii-öelda emoarsti leiba, ehk siis punast ja oranssi haiged on suhteliselt vähe. Ja kuidas nad tulevad, kui mina hakkasin erakorralise meditsiini osakonnas tööle aastal 2001 oli see, siis enamus patsiente tuli kiirabiga. Väga harva sattus mõni patsient, kes ise omal jalal tuli, ühelt proualt ma küsisin, et kuidas te siis siia sattusite ja proua ütles, et eile käis naabriproua, oli väga rahul teenusega, ma tulin ka vaatama. Ma kardan, et tema oligi see, kes selle nii-öelda voo lahti lasi, sest et peale seda on järjest isepöörduja tarv järjest tõusnud. Ja nagu siit slaidilt näete, siis need rohelised on siis need, kes tulid täiesti iseseisvalt. Sinised on need, kes siis kiirabiga toodi ja see väike triip punane keskel on siis patsientid, keda on saatekirjaga saadetud, kas siis perearsti poolt või eriarsti poolt. Nii, veidike siis sellest auditist, et tellijaks oli siis riigikontroll. Need tulemused, mida ma teile praegu tutvustan, on üks osa sellest auditist. Audit viidi läbi 2017. aastal ja auditi küsimus oligi peamiselt see, et kas patsientid siis pöörduvad EMO-sse eesmärgipäraselt. Ja selle nii-öelda küsimustiku koostasid siis riigikontroll, haigekassa ja Eesti erakorralise meditsiini arstide selts koostöös. Kaasati 8 haiglat, lisaks regionaal- ja keskhaiglatele siis ka üldhaiglatest Valga haigla ja Rakvere haigla. Ja neid juhte siis hindasid 19 eksperti nendest samadest haiglatest. Ühel poolt oli see arv nii suur seetõttu, et kõigil on ka oma töö teha ja see nii-öelda audit sai kiiremini ära tehtud. Iga haigla inimesed hindasid oma haigla juhte. Positiivne siin see, et tundsid hästi oma haigla andmebaasi ja said hästi nii-öelda vaadata ka patsiendi muid haiglasse pöördumisi ja ka digiloost asju. Puuduseks võib olla ehk see, et kuna 19 inimest hindas, et siis see hinnang võis olla ka veidikene ebaühtlane, et kõik inimesed hindasid oma mätta otsast, et kuidas nende haiglas tavaliselt on või kuidas nende praktikas tavaliselt on. Aga need nii-öelda suunavad küsimused, hindamiskriteeriumid olid siis kõigile ühesugused. Juhuvalimisse võeti siis 2016. aasta esimesel poolaastal EMO-sse pöördunutest. Järgmised haigusgruppid, hypertensiooniga patsiendid, seljavaluga patsiendid ja alumiste hingamisteede infektsiooniga patsiendid. Kokku oli selliseid pöördumisi nendesse kaheksasse haiglasse 6353 ja uuringusse võeti siis 1000 patsienti, mis teeb umbes 16% kõikidest pöördunutest. Ja enam vähem siis haigusgruppiti olid need hulgad võrdsed, paari patsiendi erinevus siis nendel rühmadel oli. Ja siin on siis need kolm põhiküsimust, mis siis esitati. Põhiküsimus see, et kas patsient pöördus EMO-sse eesmärgipäraselt, ehk siis kas ta oleks võinud ka kuskilt mujalt saada abi, mis oli tema terviseseisundile vastav. Ja siis oli küsimus ka see, et kas aasta enne või aasta pärast EMO-sse pöördumist hypertensiooni ja seljavaluga patsientidel oli siis võimalik saada perearsti käest piisavalt meditsiiniabi ja alumiste hingamisteede infektsiooni korral oli see siis kuu ette ja kuu taha see aeg.
Ja see on põhitulemus, et antud valimisse sattunud patsientide eelistus oli tulla erakorralise meditsiini osakonda, mitte pöörduda oma perearstile. Sellel on palju erinevaid põhjuseid. Natukene kuulsite ka eelnevast loost, et perearst ei peagi erakorralise haiget käsitlema, kuigi neil on erakorraliste haigete vastuvõtuks eraldi ajad isegi loodud. Ja järgnevalt me siis analüüsisime veidike neid, aga enne näitan ühte tabelit, et kuidas need patsiendid siis tulid EMO-sse. Sinised tulbad on ise pöördunud, kellel ei olnud vahetult enne EMO-sse tulekut kontakti oma perearstiga. Hypertooniarühmast 1 patsient, seljavalurühmast 2 patsienti ja infektsioonirühmast 14 patsienti olid üritanud oma perearstile pöörduda, aga ei olnud sinna pääsenud. Nüüd need ülejäänud, need 200 patsiendid ei olnud isegi mitte üritanud oma perearstile pöörduda, kui neil oma murega EMO-sse oli vaja tulla. Perearsti saatekirjaga on siis need kollased tulbad ja kiirabiga toodud on siis punased patsiendid. Nii, ja analüüsis siis me mõtlesime, et mis selle trendi põhjuseks võib olla, et miks need haiged tulevad EMO-sse, miks ei lähe nad sinna, kuhu nad võiksid minna, ehk siis oma perearstile, kes peaks nende tervist kõige paremini tundma ja peaks suutma neile kõige paremat nõu anda. Vaatasime siis seda, et võib-olla perearsti keskus oli kinni. Küsimus ei ole mitte ainult õhtutes või nädalavahetuses, vaid ka väga paljudes maakohtades on perearst näiteks 2 või 3 korda nädalas ainult vastuvõtul. Ehk siis patsient võis sattuda EMO-sse seetõttu, et ta perearstil ei olnud tööaega, aga selliseid patsiente oli ainult 87 000. Ehk siis tegelikult nagu see tööaeg võib olla nii oluline, ei olnud. Ja kuna see oli retrospektiivne uuring, siis me ei saanud täpsustada, et kas patsiendi haigestumine tekiski töövälisel ajal või võib-olla patsient lihtsalt pidi ka ise oma tööpäeva lõpuni tegema ja siis ta pöördus EMO-sse, kuna perearsti tööaeg oli juba läbi. Teine mõte oli see, et patsientide seisund ongi nii keeruline, nii raske, et nad peavad EMO-sse tulema, et nad ei saagi perearsti juurest abi. Ja ka see ei ole tõene, sest et te näete siin triaasikategooriate kaupa, et jälle valdavalt on siis patsientid olnud rohelise triaasikategooriaga, on olnud ka kollase triaasikategooriaga patsiente ja väga väike hulk siis on orantsia ja mõned punased kasatusid hulka. Ja nüüd ekspertide hinnangul siis vajas abi EMO-s 34% pöördunutest ja 66% oleks siis võinud abi saada oma perearstilt, kui ta sinna oleks pöördunud. Järgmine mõte oli see, et võib-olla perearstil ei ole võimalik teha uuringuid ja see läbi siis patsienti aidata. Hinnata saime siis 457 patsienti, kellel oleks uuringuid vaja olnud ja nendest siis 36% tõesti perearst ei olnud uuringuid korraldanud, kuigi patsientil oli kontakt perearstiga. 1,5% patsientidest ei läinud ise uuringule, kuigi talle oli seda nii-öelda määratud. Ja 1%, ehk siis see tuleb 4 või 5 patsienti, oli uuringule saamise oote järjekord nii pikk, et patsient ei suutnud seda ära oodata ja pöördus EMO-sse. Paremini olid uuritud siis krooniliste haigustega patsientid, nagu hypertensioon ja seljavalu, ja kehvemini siis äge haigus, ehk siis alumiste hingamisteede infektsioon. Patsientid võib-olla tulevad EMO-sse ka seetõttu, et nad loodavad seal kohe kohtuda eriarstiga. Kohtuvadki, ainult et erakorralise meditsiini eriarstiga. Aga nemad tulevad tavaliselt kardioloogi juurde või neuroloogi juurde või neurokirurgi juurde, aga nad ei sattu koheselt selle eriarsti juurde. Ja selles uuringus siis hindasime, et kui palju üldse oleks vajanud need patsiendid eriarsti uuringut või vastuvõttu ja leidsime, et ei vajanud seda uuringut 61% hypertooniaga, 81% seljavaluga ja 91% infektsiooniga patsientidest. Ehk siis tegelikult need patsientid ei oleks pidanud olema üldse teise eriarsti poolt nii-öelda konsulteeritud ja väga kenasti oleks siis nii-öelda olnud võimalik esmatasandi abis neid aidata. Umbes 10% patsientidest, keda oleks tulnud ekspertide arvates saata eriarstile, perearst ei olnud saatnud, ja umbes 10% oli siis sellised, keda oli küll saadetud, aga nad ei jõudnud seda järjekorda ära oodata. Patsient ei usu oma perearstisse. Oma naabritega rääkides olen ma saanud selle idee, et mis ma sinna perearsti juurde ikka lähen, ta annab mulle eriarsti saatekirja, et ma parem siis lähen juba otse
kasutan kas või nii-öelda tasulist teenust. Või nagu aru saame, et patsiendi perearst on ainult mingi jaotuspunkt, eks ju, kus siis antakse saatekirju siia sinna, et ise ta ikkagi midagi teha ei saa. Et ma arvan, et see on täiesti alusetu arvamus, eriti just nende kolme haigusgruppiga oleks perearstil väga paljugi ette võtta, sest et need ei ole mingid keerulised diagnoosid ja ei ole siin vaja ka mingid keerulist diagnostikat ja ravi, aga patsiendid lihtsalt ei lähe sinna. Ja 21% juhtudes siis eksperdid arvasid, et perearst ei olnud patsienti käsitlenud haigla-eelselt nii nagu neid oleks pidanud. Põhiline oligi siin siia, et see, et ei olnud siis patsientidele tehtud uuringuid või oli tehtud uuringud, aga patsientidele polnud ravi kirjutatud ja oli patsient hoopis EMO-sse saadetud. Siukasi juhtu oli nagu päris palju ja see pani päris tõsiselt nagu pead kratsima, et miks, kui sa oled ise kõik ära teinud, täpselt nii nagu ka EMO-s igaüks teeks, võib-olla isegi paremini, aga miks sa selle nagu lõpliku otsuse enda pealt ära lükkad, et see oli nagu kahtlane. Samas hindasid eksperdid ka eriarstide tegevust ja 155 juhul oli siis patsient eelnevalt eriarstiga kohtunud ja 8% siis arvasid eksperdid, et see haige ei oleks pidanud mitte EMO-sse sattuma, vaid eriarst oleks pidanud ise selle haigega lõpuni tegelema. Ja kui nüüd patsient oli EMO-s ära käinud ja aasta jooksul siis uuesti pidanud perearstile pöörduma, siis 19% juhtudest eksperdid arvasid, et perearsti käsitlus ei olnud piisav. Et siin oli siis jälle see, et patsient oli kas edasi uurimata jäänud või patsient ei olnud siis eriarsti poolt konsulteeritud saanud. Kõige suuremaks probleemiks, ma arvan, on see, mida ka eelmises ettekandes mainiti, et see on patsientide teadmatus, ükskõiksus, mugavus. Ehk siis patsientide sellist ebapiisavat käitumist hinnati ligi pooltel juhtudel. Põhimõttelised probleemid see, et patsientil oli halb ravisoostumus, tal oli näiteks ravimeid kirjutatud, aga ta polnud neid tarvitama hakanud, ta ei olnud muutnud oma elustiili või siis ei olnud käinud uuringutel, kuhu teda oli vaja saadetud ja 2/3 patsientidest polnud üldse oma perearstile pöördunud, ehk siis polnud oma kroonilisele hädale varem mingit lahendust leidnud, vaid tuli EMO-sse. Mõned patsientid isegi korduvalt. Oli üks patsient, kes oli näiteks 4 korda käinud hypertensiooniga EMO-s ja oma perearstil üldse mitte. Ja EMO külastuse järgselt hinnati siis patsientide tegevust ebapiisavaks igal kolmandal juhul ja põhiprobleem oligi see, et patsient ei olnud oma perearstile läinud, kuigi EMO-s oli talle kirjutatud lause, et ta peaks sinna minema. Patsient ei olnud välja ostnud talle kirjutatud ravimeid, ehk siis me eeldasime, et ta ei olnud neid ka võtma hakanud. Ja mõni patsient ei olnud läinud ka uuringule, kuigi talle oli seda soovitatud või lausa isegi saatekirja antud. Kokkuvõtteks, peamine põhjuks, miks patsientid ei olnud saanud enne EMO-sse pöördumist piisavalt arstiabi oli see, et patsientid ei olnudki oma perearstile üldse pöördunud. Ehk siis kui patsient ei lähe perearstile, ei saa perearst kuidagi ka garanteerida seda, et ta patsientile abi osutab. Siin on välja toodud mõned põhjused, mis siis rohkemal või väiksemal määral võivad seda mõjutada. Näiteks see, et perearsti tööaega ei ole sobiv patsientile, perearsti poolt korraldatavad uuringud ei vasta patsiendi eeldustele või ootustele, sest tänapäeval patsientid teavad meditsiinist päris palju, sageli rohkem kui arstid isegi teavad. Patsientid ei arva, et perearst saaks neid aidata, kuigi tegelikult on perearstidel päris võimsad vahendid käepärast just selliste haiguste raviks ja uurimiseks. Ja vahest on probleem ka selles, et perearst on eraldatud, et kui ta nagu ka eelmisest loengust välja tuli, et kui tal on puhkus või ta on haige, siis ei ole mitte kedagi, kes teda asendab, ehk siis need patsientid jäävad ilma perearstita. Ja puuduvad ka tugisüsteemid, näiteks patsientil ei ole võimalik uuringule minna, kuna tal ei ole transporti. Siis on lihtsam juba EMO-sse pöörduda, et saab ühe korraga ära, ühe otsa võib-olla isegi kiirabi tasuta transportiga. Antud valime alusel enamus patsientidest ei oleks pidanud abi saama EMO-s, ehk siis 66% oli sellised, kes oleksid võinud abi saada oma perearstilt. Ja kui nüüd aasta jooksul peale EMO-sse pöördumist patsientid oma perearstile läksid, siis nad enamasti said täisväärtusliku abi, aga ikkagi ainult siis, kui nad sinna läksid, sest sageli jätsid nad minemata. Ettepanekud, et mõeldes sellele nii-öelda uuringule,
tegi Eesti Erakorralise Meditsiiniarstide Silts mõned nii-öelda ettepanekud. Ja kõige olulisem võib-olla siit olekski see, et tuleb tõsta ühiskonna teadlikkust. Teadlikkust sellest, mis on perearsti võimalused, sellest, mis on emo võimalused ja selles eelmises ettekandes näidatud voldik on võib-olla esimene samm selles, et inimesed saaksid aru, kuhu nad milliste hädadega pöörduma peaksid. Kindlasti ka see perearsti nõuande telefon võiks efektiivsemalt töötada, aga anti lootust, et küll ta areneb. Ma ei tea küll, mitu aastat juba töötanud on siiamaani väga arenenud, minu arust ei ole. Perearsti vastuvõtu aeg peab pikenema ja siin võib-olla mitte ainult seda, et ta nagu õhtusse peaks pikenema, vaid just see, et kõikidel inimestel oleks võimalus oma perearsti külastada normaalsetel aegadel ja kui nüüd need tervisekeskused tekivad, siis minu arust võiks seal küll olla nii-öelda valve perearsti vastuvõtt, see võimaldaks ka emost ära saata neid patsiente, kes tegelikult emosse ei peaks pöörduma. Aga kui need ei ole kuhugi saata, siis on lihtsam see inimene üle vaadata ja talle soovitused anda, kui teda nii-öelda nelja tuule suunda saata. Ja kindlasti peaks eriarstide konsultatsioon muutuma võimalikuks mõistliku aja jooksul, ehk siis ka perearstil peaks olema lihtne ja mugav eriarstidega konsulteerida, et patsiendid ei peaksid selleks emosse jõudma. Tänan kuulemast! Suur tänu, Veronika intrigeerivate ka neest. Väga informatiivne küsimusi saalist. Jah, palun. Alustame siit. Ma ütlen hästi kõvasti. Rohiline peab olema. Peaviltu rääkimist, et olge kenad, et esimene värav on ikkagi see perearst. Et aga näiteks see teema, et minna nagu kohe päris kurjaks ja öelda, et noh, nagu kõrgema etappi haigema ja emosse pääseb ukse sisse see inimene, kellel on selleks bilet, ehk saatekiri olemas, et kas on liiga radikaalne veel või? Jah, et ma eelmisest ettekandest kuulsin tõesti, et see pikendatud perearsti vastuvõtte ei olnud võib-olla efektiivne. Samas muidugi oleks see nii-öelda uuring hea nii-öelda samal ajal võrdluses vaadatuna, kui palju neid patsienti siis tegelikult emosse sellel ajal pöördus, kui see perearsti keskus lahti oli, eks ju. Et siis me saaks öelda, et kas need inimesed lihtsalt ei olnud haiged peale tööd või nad ikkagi eelistasid emosse pöörduda ja neid oleks võib-olla olnud võimalik perearstile suunata. Et mina olen emos vahest päeval helistanud mõnele perearstile, kelle patsient on emosse tulnud ja kõik nad on rõõmsalt oma patsientid olnud nõus vastu võtma. No, kas siis kartusest suurest hirmust või tõesti on neil vaba aeg olnud. Ehk siis nagu ma arvan, et need patsientid võiksid ikkagi oma perearsti juures lahenduse saada. Et noh, kui meil on näide sellest, et patsientid ei tulnud pikemal ajal, siis võib-olla teil on lihtsalt nii head patsiendid, kes ei nii-öelda jõuavad õigel ajal ära käia ja ei vaja hiljem tulla. Aga see nii-öelda pehmus või et ma olen küll teinud ettepanekuid, et minu arust rohelisi ja siniseid haigeid ei peaks emos peale kella 10 õhtul vastu võtma, ehk siis öö võiks nendest vaba olla, aga noh, see on siuke poliitiline otsus. Et meie eelmine sotsiaal- ja terviseminister ju nii-öelda rõhutas, et inimestel on kindlustunnet vaja, ehk siis võib-olla järgmine poliitika ring on siis veidikene siukesem meditsiinisõbralikum. Ma lihtsalt remargina ütleks, et seda, et juba eelmine riigikontrolli audit, see oli vist aastal 2005, näitas ju seda, et oli 11 vabandust, et küll aastalt mööduv, et kiiresti, et seda, et pere, et tähendab emosse pöördumise lemmik aeg on ikkagist tööpäevadel ja siis tööajal.
et selles mõttes, et ma kardan, et seda, et nagu rohkem perearsti keskusi istuvad õhtuti tühjalt lahti, et raiskab ressurssi ja ei ole võib-olla kõige parem lahendus. No ma arvan, et see peaks nagu täpselt selline hea analüüs olema, et siit tõesti 8,7% eks ju tuhandest pöördus perearsti välisel tööajal. Ma ei tea, kas seda on palju või vähe, iga kümnes sisuliselt siis eks ju. Aga kõrval on väike kommentaar. Mul on siin üks kommentaar. Kõik te kuulsite seda juttu, et kui nüüd tervisekeskused ka tulevad, igal perearstil on oma nimistu ja satsit. Aga tegelikult peaks see tähendama seda, et kui te nüüd koondute sinna tervisekeskusesse, siis erakorralise haige mõttes see perearst, kes valvab seal nii-öelda pikemalt, temale avanevad ka teiste perearstide nimistud. Erakorralise teenindamise mõttes on igal arstil seal tervisekeskuse nimistu, keda ta siis peaks teenendama. Siis inimesed pöörduvad enam ka sellepärast sinna, et ta teab, et keegi perearstidest, igal juhul tema tervisekeskuse perearstidest võtab teda vastu. Tal ei ole põhjust sinna tervisekeskusesse minna seni kaua, kui ta teab, et sel kella ajal, kui ta sinna kavatseb minema hakata, on tema perearst lahkunud. Et siin tõenäoliselt kindlasti seisab ees mingisugune tõsine lahendus selles küsimuses, et perearstid peavad hakkama ikkagi tegelikult kollektiivselt päeva katma. Ja et see oleks tõesti üks lahendus ja mul on nagu väga hea meel, et viimasel Tallinna Arstide Liidu kokkunemisel abilinnapea Tõnis Mölder lubas seda oma Mustamäe polikliinikus / tervisekeskuses pilootima hakata, millest tolle tervisekeskuse arstid küll ülemäära vaimustuses polnud, aga saame näha. Nii, Imbib on. Et ma tahtsin ka selle sama töökorralduse koha pealt ütelda, et tegelikult ei olnud see kõrgväe ettepanek üldse nagu paha, selles mõttes paha, et noh, et ma tean, et Inglismaal tehakse samamoodi, et ringlevalt on keegi, kes on nagu valvearst nii-öelda ja võtab vastu, aga see on mõeldav siis, kui neid arste on rohkem ühes koos, et siis tal ei ole nagu kohustust võtta päeval enda nimistu patsiente, vaid ta võtabki päev läbi siis neid nii-öelda erakorralisi. Ja ma tean, et Dianal on samamoodi see töö korraldatud seal. Et alati on kas siis resident või keegi, kes nagu võtab siis neid nii-öelda erakorralise patsiente. Aga see ei tähenda seda, et ta peaks 8 lahti olema. Et isenesest, kui ta on 6 lahti ja on olemas keegi selline arst, kes võtab nagu üleselt neid erakorralisi, siis on see täitsa mõeldav, et see ei ole üldse halb mõte, aga lihtsalt nõuab aega. Suuremalt tänu kommentaaride eest. Kas veel küsimusi? Meil 50 sekundit aega jääb, palun. 20. Tervist, Markus Lui, arstiteaduse tudeng. Esiteks aitäh esitusest, oli väga informatiivne. Ma küsiks, teie viimases slaidide rääkisite konkreetselt ettepanekutest, et kuidas te probleemi sisuliselt lahendada? Üks aspekt on teavitustöö ja harimine. Ja ma arvan, me kõik nõustame sellega, et ongi, et harimine ja rahva harimine selles kontekstis on järgmiselt oluline. Et inimesed teaks, et millal pöörduda perearsti poole, millal EMO-sse. Aga kas oskate ka rääkida, et millised need konkreetsed meetodid võiksid olla? Ja kuidas me selle informatsiooni ka inimesteni viime selles suhtes? Ja millised ideed siin võiksid olla? Minu arust tuleks alustada juba lasteaiast. Et laste ja lastele tuleks hakata õpetama seda, kuidas mitte olla lumehelbeke, kuidas endaga hakkama saada. Ma arvan, et see võtab päris mitu põlvkonda aega, kui me normaalsed Eesti inimesed välja saame kasvatada, aga kui me sellega kohe ei alusta, siis me ei jõuagi mitte kuhugi. Koolides on ka meil terviseõpetus ju ainena olemas. Ma kahjuks ei tea, mida seal õpetatakse, aga ka tõenäoliselt seal oleks võimalik inimestele nii-öelda mõistlikke mõtteid pähe panna. Ja kui nüüd inimene on täiskasvanuks saanud ja ta pöördub kuhugi nii-öelda nõuande asutusse, siis ta peaks sealt normaalse nõu saama, mitte nii-öelda soovituse pöörduda EMO-sse või kutsuda kiirabi. Et need on nagu esmased asjad. Loomulikult me võiks teha mingeid kampaaniaid. Inglismaal näiteks, ma tean, on päris sageli kampaaniaid, kus siis näidatakse haigete laste pilte, kus ja on siis rahvamass. Ja see laps siis küsib, et kas mina olen tõesti vähem tähtsam, üks juhka drastiline. Et see ei ole ainult Eesti probleem, see on kogu maailma probleem ja selle vastu võideldakse erinevalt. Sõltub ka sellest, kui
kui nii-öelda rikas riik on või kui rahalugev riik on, et ega vaene riik ei pruugi alati teha õigeid otsuseid, eks ju, nad võib-olla ülehindavad oma võimalusi, aga ma arvan, et selle nii-öelda teavitusega tuleks päris jõuliselt alustada, sest et ega raha meditsiini juurde ei tule. Aga suuremalt tänud. Noh, viimane küsimus, jah, palun. Ei pruugi olla. Ma kahjuks statistikat ei oska öelda, kui paljudel nii-öelda juhtudel on eriarsti abi kasutatud, aga võin kindlalt öelda, et kõik kõhuvaluga patsiendid ei saa kirurgi nii-öelda konsultatsiooni. Et olete täitsa õigel teel, seda kirurgi võtab vastu traumameeskond, mis koosneb oluliselt rohkematest inimestest, kui te seda praegu loetlesite. Ehk siis see tähendabki seda, et iga patsient vastavalt oma tervislikule seisundile. Punase trauma jaoks on olemas kindlad teavitussüsteemid. Ja mina võib-olla paneksin kokku kõik need arvumused. No, minu visioon on selline, et siukse patsiendiga peabki tegelema erakorralise meditsiini arst eelkõige. See ongi ehtne erakorralise meditsiini patsient, keda me kõik soovime meie erialas ja muidugi me kasutame teiste erialade tarkust selleks, et see patsient saaks terveks. Ja kui me räägime kirurgilises patsiendis, siis me just värskelt tegime ühe uuringu, mis näitas meile, et ainult 15% nendest kõhuvaluga patsientides, kes hospitaliseeritud kiirabi poolt EMOsse, vajasid reaalset kirurgilist abi, ehk siis läksid lõikustele. Nii et ülejäänud olid ravitud konservatiivselt ja tegelikult EMO-arsti roll selles kontekstis on hästi oluline. Aga suuremad tänud, Veronika. Väga põnev ettekanne, palju kommentaare. No nii, ja siis on meil veel välja kuulutada viimane ettekanne just nimelt sellest, kui pikaks kujuneb siis erakorralise meditsiini arsti karjäär, kas põleda või läbi põleda või kuidas selle asjaga on, Tanel? Ja, ma ütleks veel eelmise ettekande lõpuks. Et kui su tööriist on haamer, siis kõik su naelad näevad välja või kõik su probleemid näevad välja nagu naelad. Et see, et patsientil on kõhuvalu, ei tähenda see, et tal on kirurgiline kõhuvalu. Myokardinfarkt näiteks, ülakõhuvalu. Aga olgu, kas erakorralise meditsiini arsti karjääri jääb lühikeseks? Jah, selles mõttes keeruline öelda, et ma olen teise aasta erakorralise meditsiini resident. Ma nagu panen perspektiivi selle, mis ma info annan ja siis kes ma olen. Palju me siin erakorralise meditsiini arst on? Siin on ees üks Arkadi, et kuidas su karjäär jääb lühikseks või ei jää? Ei jää, jah. Olgu, et ma tõesti ei oska öelda teile. Ma tõesti ei oska. Aga vaatame natuke, mis asi on karjäär. Et karjäärist võib rääkida kui lihtsalt tööst ja selle alasest edust. Väljendit karjääri tegema kasutatakse siiani ja mõistega on üks loomulik karjääri tee ühes asutuses või elukutse piires liikumine, edasi pürgimine. Ja tänasel päeval mõistetakse karjäärist rääkides selle all midagi laiemat. See on inimeste elukestev haridus, tööalane areng kõigi tema elurollide omavahelises kooskõlas. Ja töö ei eksisteeri mitte kellestki eraldi. Et kui me võtame selle lisavalve, siis me võtame seda kellegi arvelt. Hobide arvelt, pere arvelt, õppimise arvelt. Aga ma sõnastan oma pealkirja ümber. Natukene. Kas erakorralise meditsiini arsti karjäär erakorralises meditsiinis jääb lühikeseks? Tee mäletuse. Kes arvab, et erakorralise meditsiini arsti karjäär erakorralises meditsiinis jääb lühikeseks? Tõstke käsi. Üks, kaks, kõik või? Kes arvab, et ei jää lühikeseks? Enamik. Okei. Okay. Kes arvab, et see sõltub? Jah, eks see sõltub. Pigem see sõltub nagu alati, see sõltub.
Milline oleks paras karjääri pikkus erakorralisel meditsiiniarstil? 5 aastat, 10 aastat, kuni pangalaen saab makstud, kuni jõuab pensioniga, nagu autogarantiiga, et 100 000 kilometrit 5 aastat. Raske on öelda, milline on parim optimaalne karjääri pikkus. Ja kui ma valisin erakorralise meditsiini eriala, siis peaaegu igas residentuuritsüklis on minu käest küsitud. Miks? Miks erakorraline meditsiin? Kas sa oled loll või? Tõesti, et miks erakorraline meditsiin? Et see töö on jube, see tapab, tunnistatakse, et see töö on jube. Et see töö on väga stressirikas, põletakse läbi. Emo on see koht, kuhu eksinud hinged maanduvad. Et see ei ole see, mida valitakse, see on see, mis jääb mõne arvates. Väga huvitav, jah? Olen nõus. Aga teate, kui midagi nagu piisavalt kaua korrata, kui keegi sulle ütleb midagi piisavalt mitu korda ja ütleb teine inimene ka, ütleb kolmas ka ja ütleb 1 aasta, ütleb 2 aastat, siis tead, see hakkab tunduma nagu tõsi. See hakkab tunduma, et niimoodi ongi. Äkki neil on õigus. Jah, aga isikuomadusi ei muuda. Et mulle meeldis üks Ameerika pediaatri ütlus, et maailmas on olemas 2 suguseid arste. On olemas farmerid, need, kes külvavad, vaatavad, ootavad, lõikavad. Ja on olemas tuletõrjujad, need, kes vajavad vastuseid ja tegevust hoopis teistsuguses rütmis. Ja eduka karjääri alus on see, et saaksid aru, kumb sa oled. Oled sa farmer või tuletõrjuja? Nii. Üks faktor, mis mõjutab erakorralise meditsiini erialast lahkumist, on kindlasti see, kas selle eriala esindajad on tööl või väljaspool tööd õnnelikud. Eestis kahjuks ma ei leidnud ühtegi uuringut, et kui õnnelik on Eesti arst. Kas keegi teab, on olemas selline uuring? Ei tea, järelikult ei ole. Et jah, aga vaatame Ameerika Ühendriikide statistikat, et keskmiselt töötab inimene elujooksul või arst elujooksul 40 aastat ning on kolleegidega ajaliselt rohkem koos kui lähedastega. Ja seepärast on tööealise inimese elu üsna töönägu ning raske on olla õnnelik, kui tööl oled rahul. Tööl ei ole rahul ja tegelikult ka vastupidi. Et kui me vaatame värsked uuringud 2018, erakorralise meditsiini arstid punaselt tõin välja. Väljaspool tööd, koos allergoloogide ja dermatoloogidega, me oleme kõige õnnelikumad arstid. Ja see oli tasu puhke alla. Väljaspool tööd. Tule, vaadake kardiolooge. Viimased. Olgu. Aga tööl. Ma ei ole nagu see klaas pool täis ja klaas pool tühi inimene väga, et ma vaataks neid protsendinumbreid. Kui palju on õnnelikud või väga õnnelikud arstid töö juures olles erakorralise meditsiini arstid? 26%. Ainult 26% on töö juures õnnelikud. Ja kui me vaatame veel kolmandat slaidi, väga populaarne teema viimasel ajal, läbipõlemine, depressioon, mõlemad, siis erakorralise meditsiini arst 48% tunneb, et nad on läbi põlenud või depressioonis. Kas on hea või halb tulemus? No 2007 me olime esimesed. 2017 me olime esimesed. 2016 me olime esikolmikus. 2015 me olime esikolmikus. Täna enam mitte. Ja mis ma arvan, et võiks olla üks selle põhjustest, on ikkagi see, et see, mida me mõõdame, sellega tegeletakse. Ja see, mida me ei mõõda, sellega ei tegele, et erakorralise meditsiini arsti läbipõlemisest on ju tegelikult räägitud viimastel aastatel järjest rohkem ja rohkem. Ja mida rohkem räägitakse, seda rohkem ilmub koolituskeskustesse koolitusi, läbipõlemine, stress, kuidas hakkame sellega saada. Ja see on positiivne. Seega, kas tööga rahulolematus on erakorralise meditsiinis probleemiks? Jah, 26% on ainult tööl olles rahul. Miks? Mis on see probleem sel tööl? Kui varasemalt erakorralise meditsiini arstid hindasid enda mitte rahulolu põhjuseks läbipõlemist ja läbipõlemise põhjuseks hinnati teadmiste puudust, et see patsiente ampluaa väga lai, hinnati seda, et tehakse liiga palju valveid, hinnati seda, et öövalveid on liiga palju ja seetõttu ei ole aega perele või eraelule, siis täna, 2018, täna on selle asemel esimene põhjus, miks arstid hindavad enda läbipõlemalt erakorralise meditsiini arstid,
on see, et meil on liiga palju bürokraatiat, meil on liiga palju paberitööd. Me suhtleme palju rohkem arvutiga, hiirega, kui tegelikult patsiendiga. Istume seal arvutidega. Ja see on ka oma põhjus, et, noh, et lõpuks see paber, kui midagi halvasti läheb kunagi, lõpuks see paber jõuab kohtusse. Ja et kaitse ennast kohtus. Märgid ära ka selle, mida patsient ei kaeba. Patsientil ei ole valurinnus, patsientil ei ole õhupuudust, patsient ei kaeba peavalu, patsient suudab kõndida, patsient pöördus vasaku jala viienda varba valuga. Ehk me peame nagu dokumenteerima ka seda, mis tal ei ole. See on viinud selleni. Ehk see paberitöö on muutunud täiesti metsikuks. Oleks ma teadnud, et ma nii palju arvutidega peaks pean istuma, ma oleks võib-olla mõne muu eriala valinud. Infotehnoloogia näiteks, mis tuks sama palju arvutidega kui praegu. Ja ma olen eelpool kõneletega nõus, et tegelikult see, et info peaks liikuma palju sujuvamalt näiteks kiirabis, defibrillaatorist või vererõhumõõtjast otse iPadi, see oleks suurepärane. Ma ei peaks seda trükkima seal. Ja me oleme väga huvitava klubi liikmed, et me näeme maailma täpselt sellisena, nagu ta on. Mitte nagu me tahaksime seda näha. Ma kordan, et me näeme maailma täpselt sellisena, nagu see on, mitte nagu me tahaksime seda näha. Ja see eristab meid paljudest teistest ametitest, näiteks poliitikutest, kes tihti peale näevad maailma sellisena, nagu nad tahavad näha. Ja me erineme teistest erialadest, sest me näeme eelfiltreerimata patsiente. Me näeme ühiskonda sellisena, nagu tihti peale see on. Käime inimeste kodudes kiirabiga või touakse meile need emosse. Ja tihti, tegelikult, erakorraline meditsiin on ka õnnelik eriala, nagu te piltidelt näete. Erakorraline meditsiin võib olla väga õnnelik eriala. Ja samas, reede öö, laupäeva öö, mõnele pakub see nalja. Mulle ka algus pakkus selline pilt nalja, kui ma valvasin. Enam see ei paku. Eestlane ei oska juua. Üldse ei oska kohe. See on kurb tegelikult. See on kurb. Ja kunagi me kiirabis tegelikult ei tea, mis meil uksest sisse tuleb. Kas see, mis uksest sisse tuleb, kas see on täielik komöödia? Või see on tragöödia? Ma ei hakkan siia ilmekamat pilti panema, aga ma arvan, et te saate aru, mis ma mõtlen. Et see ampluaa on väga lai. Või mis saab meie eriala tulevikust? Me oleme noore eriala. Noore erialana ja kõikide teiste erialadega tihedalt seotud erialana on erakorraline meditsiin kiiresti muutuv. Kus väga raske on ennustada, milline on erakorraline meditsiini arsti töö 10, 20 või 30 aasta pärast. Igas muus erialas toimuv revolutsioon peegeldub kohe erakorralises meditsiinis, mis peab hakkama saama nende uute teadmistega ja need omaks võtma. Täna mul on tunne, et erakorralise meditsiini arst on nagu Sherlock Holmes. Et noh, mis haigus sul on, uurin välja. Ja oleks mul vaid üks juhtlõng veel, Watson. Siis ma teaksin, miks seal patsiendi õhupuudus on. Aga uuringumeetodite paranedes, see, et meil on järjest paremad uuringumeetodid, sensitiivsemad, spetsiifilisemad, võib-olla ei ole vaja enam seda uurimist. Paneme patsiendi masinasse, 20 aasta pärast masin ütleb. Siis on meil vaja arsti, kes juhib patsienti, kes juhib läbi sellest rägastikust, uuringute rägastikust, nii et see patsient lõpuks ka ellu jääks. Ehk Holmesi asemel Virgilius. Aga täna siiski on veel erakorraline meditsiin üks keerulisemaid mänge, mida mängida. Ja mulle tundub, et aastakümnete jooksul, kui erakorraline meditsiin on arenenud, me pakume patsientidele järjest paremat, me rääkisime siin trombolüüsidest, insultidest, me pakume järjest paremat abi, järjest paremaid ravitulemusi ja me oleme jätnud unarusse selle, mida erakorraline meditsiin teeb erakorralise meditsiini arstiga. Ja see on viinud näiteks Ühendkuningriikides probleemini, tegelikult ka Eestis on meil probleem, kus meil ei ole piisavalt erakorralise meditsiini arste. Võiks olla rohkem. Kes teab seda pilti? Mõni teab. Võimalus näha inimloomuse piire, näha positiivsest äärmusest kõige laastavama tragöödiani, millele võib järgnega taas pendli kõikumine inimese ülima heatahtlikkuseni, et selline emotsioonide Ameerika mäe, et see on erakorralise meditsiinis tegelikult igapäevane. See ühelt poolt teeb erakorralise meditsiini arsti vastupidavaks ja teiselt poolt kulutab. Kuid päeva lõpuks me saame aru, et need instinktid, need isikomadused, mis erakorralise meditsiini arstil on, et ühelt poolt need on meile kasulikud, teiselt poolt need on meile kahjulikud. Et see paneb meid tormama,
vastas suunas, kuhu kõik teised jooksevad. Ja tegelikult on olemas maailmas juhendeid, kuidas erakorraline meditsiini arst saaks endale pika ja endale rahuldust pakkuva karjääri. Kas keegi on need juhendid kunagi lugenud? Meil on siin mitmed erakorralise meditsiini arste. Kas mõni on lugenud seda juhendit või ühte neist? Mitte keegi. Aha. Üks on Inglismaalt, üks Ameerikast. Täitsa loetavad. Aga ma lähenesin sellele probleemile natuke teistmoodi. Ma mõtlesin küsida Eesti erakorralise meditsiini arstidelt, kes on lõpetanud residentuuri, küsida neilt ühe küsimuse. Ja residentuuri lõpetajad aastatest 2000 kuni 2007. Kui te saaksite täna uuesti residentuuri eriala valida, kas valiksite erakorralise meditsiini? Need inimesed on kokku 25. Kas arvate, mõni vastas jaa? Kas te arvate, et mõni vastas ei? Kindlasti vastas. 25 inimest vastas mulle ainult 9 inimest, neist 7 vastasid jaa ja 2 vastas ei. 9 inimest ainult vastasid, et ilmselt minul ei ole piisavalt autoriteeti, et küsida, et noh, ma mõne aasta pärast võib-olla küsin uuesti. Aga vaatame. Ma mõtlesin tegeleda nende 7 inimesega, uurida nende 7 inimeselt, kuidas pidada erakorralise meditsiinis vastu. Ja ma põrkusin probleemiga. Vaadake neid inimesi. Mida te märkate? Mitte ükski neist inimestest ei ole piisavalt vana. Kõik need inimesed on oma karjääri keskel tegelikult, nad ei ole kindlasti mitte oma karjääri lõpul, isegi mitte lähedal. Et küsida nende käest, et kuidas saada 63-aastasena hakkama erakorralise meditsiinis öövalves, noh, neil ei ole seda oma kogemust. Nad on veel noored. Ja sellepärast ma vaatasin Ameerika Ühendriikide poole, kus siis erakorraline meditsiin residentuurina on olnud siis aastast 1970. Neil on väga palju vanu erakorralise meditsiini arste. Ja täna need vanad erakorralise meditsiini arstid hakkavad jääma pensionile ja hakkavad vaikselt surema. Et nende, kes seda infot saada, siis ma kirjutasin neile. Jeremy Hoffman, kes teab IMA-d, loeb ja kuulab, väga suurepärane koolitaja, erakorralise meditsiini arst, LAC, USC, Medical Centerist. Rick Bukada, samast kohast. Euroopa konverentsidel mitu korda esinenud Greg Henry. Mark DeBard. Janiak Bruce, kes on muideks esimene erakorralise meditsiini resident Ameerika Ühendriikides. Gail Anderson, kes on esimene erakorralise meditsiini resident LAC USC's. Kahjuks tänaseks 88-aastasena tema lahkus meie hulgast. Lewis Goldfrank ja Joe Lex. Ma küsisin nende inimeste käest, kelle käest ma sain veel küsida, et kuidas siis saada erakorralise meditsiinis üks edukat karjääri või rahuldust pakkuvat karjääri kõrge eani, sest nad kõik nad tegelesid tegelikult oma pensionile, kuni pensionile jäämiseni erakorralise meditsiiniga. Ehk kõik, mis nüüd järgneb, on nende meeste kirjad minule. Kuidas saada pikk ja rahulolu pakkuv karjääri erakorralises meditsiinis? Entusiasm. Kas te mäletate veel seda arstiteaduskonnas esimest päeva või esimest nädalat, kui te saite kätte anatoomepraktikumis selle õlavarre luu ja siis need köbrukesed, et see suur ja väike ja sulkus ja kõik oli huvitav, kõik oli äärmiselt huvitav. Kas täna ka on? Ei ole. Et kuidas säilitada see entusiasmi? Ja võib-olla mina ei ole kõige õigem inimene rääkima entusiasmi säilitamisest, et mulle pakuvad väga paljud muud teemad ka rõõmu. Näiteks täna ma olen väga entusiastik soojustagastusega sundventilatsioonide, agregaatide, voolutarbimiste ja efektiivsustegurite hindamisel. See on minu jaoks väga huvitav teema tema. Ja pakisupide etiketid pakuvad ka mulle väga huvi. Aga vaatame, kuidas säilitada entusiasmi? Mis olid nende meeste soovitused minule? Ja kõik need, keda mees mul mainisin, kelle käest ma info kätte sain, nende üks suur soovitus oli see, et erakorraline meditsiin ei ole sprint. Erakorraline meditsiin on maraton. Ja see, kes esimesel kilomeetril ennast ribadeks tõmbab, see üldiselt finishisse ei jõua.
pärast residentuuri on meil pikk karjäär ees, 35 aastat. 35 aastat erakorras meditsiinis, et hoia end pisut tagasi. Ära võta igat pakkumist, näiteks mingit loengut teha. Või mingit koolitust teha. Või võtta lisavalveid. Ära võta igat pakkumist vastu, oota natukene. Ja ma saan tegelikult aru, et residentuuri alguses on oluline. Oluline on teha võimalikult palju, et leida see, mis sulle meeldib. Leida see, kas sulle meeldib loenguid teha või mitte. Leida see, kas sulle meeldib esineda, kas sulle meeldib residente õpetada või abiarste õpetada. Leida oma koht. Aga kui sa lõpuks paned paika oma eesmärgi, mida sa tahad erakorras meditsiinis saavutada, siis kõik need valikud, mida sa teed, võiksid olla suunatud selle eesmärgi saavutamiseks. Alusta teekonda lõppeesmärki silma pidades. Ehk siis nüüd ka eesti keeles ilmunud raamat väga efektiivse inimese 7 harjumust. Stephen Covey raamat. Soovitan kõigil lugeda. Alusta lõppeesmärki silmas pidades. Mõtle enne, kui sa tegutsema asud, leia oma kirg ja kire järgi seame eesmärgid. Nagu eesti vanasõna ütleb, et tahad latvaranida, siis hakka tüvest peale. Ja kui sa ei planeeri oma karjääri, siis sa oled planeerinud läbi kukkuda või läbi põleda. Ja kui eesmärk on paigas, ma kordan veel, kui eesmärk on paigas, siis on väga lihtne öelda jah või ei erinevatele pakkumistele. Ja kui su eesmärk ei ole paigas, kui sa täpselt ei tea, mida sa teha tahad, siis väga keeruline öelda, kas see on nüüd õige valik või mitte. Mis võiks olla eesmärk? Mis võiks olla erakorralise meditsiiniarsti eesmärk? Olla parim erakorralise meditsiiniarst Eestis, kas see võiks olla eesmärk? Üsna ebamäärane. Olla kõige laiemate teadmistega erakorralise meditsiiniarst Eestis, et see võimalik. Olla kõige parem õpetaja, saada kõige paremaid hindeid abiarstidelt, residentidelt. Olla see, kelle juurde personal oma sugulased tooks. Ma arvan, et see on veel tähtsam. Olla see, kellele kolleegid helistavad, et kuule, minu ema tuuakse praegu kiirabiga, kas sina võiksid temaga tegeleda? Ma arvan, et see võiks olla eesmärk. Nii. Ehk siis enne, kui sa võtad vastu uue väljakutse, küsi endalt, kas see teeb mind õnnelikuks, kas see aitab mind minu eesmärkidele lähemale, kas ma naudin selle projekti tulemust, kui see on valmis, ja tee ainult neid asju, mis teevad sind õnnelikuks, mis aitavad sinu eesmärgi poole. On siis kliiniline töö, õpetamine, koolitamine või midagi muud. Ja ära ütle jah, vaid sellepärast, et seda oodatakse. Võib-olla karjääri algus on okei igal asjal öelda jah, aga mõtle enne, kui sa ütled. Ja kui su eesmärk on näiteks maksta ära oma pangalaen, siis on väga okei öelda igale valvele jah. Et oma karjääri esimesed 4 aastat ütlesin mina igale valvele, mis mulle pakuti jah. Minu töötundide arv kohati algas 4-ga. Rääkimist 400-st. Ja ma olin jumala õnnelik. Ma olin väga õnnelik, ma saan nii palju tööd teha, sest minu eesmärk oli teenida võimalikult palju raha. Nii et ületöötamine sõltub sellest, et kas sa tahad töötada, mis on see eesmärk. Nii, väike soovitus residentidele, nende meeste poolt, et kui sa residentuuri lõpetad ja otsid omale töökohta, siis või kui sa töötad juba kuskil ja sa tahad vahetada töökohta, siis rohi tundub agati, kus kohas rohelisem? Teises aias on alati rohi rohelisem. Tegelikus on aga see, et igal murulapil on omad pruunid kohad ja oma umbrohtu. Ja sa pead leidma murulapi, kus need pruunid kohad sind ei häiri. Ja kus viga need laita, seal tule ja aita. Rääkid see natuke siis võib-olla tõenduspõhisest meditsiinist, siis kui sinu plaanides on olla parim erakorralismeditsiiniarst või parim juht, viia erakorralismeditsiini edasi, viia seda erakorralismeditsiini tulevikku, luua visioon, milline on aastal 2040 erakorraline meditsiin, siis see on üks parim viis, kuidas vältida läbipõlemist ja parim viis, et olla oma karjääriga rahul. Ehk kes soovib sellega tegeleda, soovitan soojalt. Õpetamine. Mida aasta edasi, seda targemad abiarstid meil on. Et mul on kohati tööl olles äärmiselt piinlik, kuna mõni abiarst on targem kui mina. Austus nende vastu, et meie haridus on muutunud oluliselt paremaks ja teiselt poolt see, et meie abiarstid on niivõrd targad, sunnib ka mind õppima, mind saama paremaks. Ja õpetamine ei ole see, et ma küsin inimesekest küsimusi. Küsida küsimusi võivad kõik.
Sa võid lasta oma residendil teha küsimused ja siis küsida neid abiarstide käest. Õpetamine on inspireerimine. Et vähesed suudavad panna õpilasi tahtma pärida rohkem ja arendada eriala. Nii. Eks siis siin on ka välja toodud see, et õpetamine on üks parimaid viise rahulolu saamiseks oma karjäärist. Nii. Ja ärge unustage, et pärast residentuuri lõppu õppimine kestab edasi. Et olla edukas, mõtle iga päev, et sa oled õpilane, kui sa kutsud näiteks traumapunkti käekirurgi kõrgelt mäeotsast alla, siis ära mine ära, kui ta patsienti uurib. Et ole tema kõrval, õpi. Või kui sa kutsud kardioloogi, õpi temast. Ja lisaks sellele leia oma nišš erakorralise meditsiinist. Erakorralise meditsiin on väga lai eriala. Et leia see, mis paneb sinu silmad särama. Näiteks 95-aastane, kui listi peale ilmub 95-aastane naine, nõrkus halb olla. Kui see paneb sinu silmad särama, geriaater paneb sinu silmad särama, keskendu sellele. Hari ennast selles vallas just spetsialistiks ja anna ka teistele teada. Ja nagu te teate, 3 kuud residentuuris vaba valikut. Sa võid mida iganes valida, näiteks laste haigused 3 kuud juurde, kui sind huvitavad erakorralised seisundid lastel. Ma pean ütlema, et mulle meeldivad väga vanad patsiendid ja väga noored patsiendid, sest väga noored ei oska veel valetada ja väga vanad ei huvita enam valetamine. Neil ei ole põhjust enam valetada. Nii. Ja kui igapäevases lõpmatus kakofoonias väsimatult rassida, siis võib tekkida mõte täielikult kannapöördeks. Mulle aitab, ma ei viitsi enam emos olla. Sest erakorraline meditsiin on raske eriala. Ja paljud rügavad ja on õnnetud ja arvavad, et nii peabki olema. Aga ei ole. Sa ei pea vihkama oma eriala. Sa ei pea vihkama oma tööd. Sa ei pea minema iga hommiku tööle mõtlema, et jah. See ei pea niimoodi olema. Ma toon 2 näidet. Teie vasakul käel kruisilaev. Üks minu hea sõber, ta on küll õde, erakorralises meditsiinis töötanud õde, kellel sai siia maani sellest igapäevatööst. Ja ta läks kruisilaevale tööle. Nüüd ta sõidab juba 6. aastat kruisilaeval. Ta on seal erakorralise meditsiini õde, seal kruisilaeva haiglas. Iga kord, kui ma Instagramis tema pilte vaatan, siis mul ila jookseb minu suust välja, et kui ma näen neid Hawaii, Alaska, Ameerika pilte, et no suurepärane elu on tal lihtsalt. Ja ta on väga rahul sellega praegu. Või siis matkasellid, et Euroopas otsitakse väga palju arste, erakorralise meditsiini arste just matkagruppidesse, et kellel meeldib matkata, miks mitte. Ja eelmist ettekandest või mõni ettekande tagasi me kuulsime, et ka perearsti asendajaks, eks ole? Kui on emos siiamaani, aitäh. Nii. Ja kui sa tahad, kui üldse enam meditsiin ei huvita ja sa mõtled eriala vahetada, et võt, nüüd ma hakkan elektrikuks, kokkaks või kellekski teiseks, siis noh, mis see takistus on? Ole poole kohaga arst ja poole kohaga kokk. Ja kui sa siis ka rahuldust ei leia, et sa oledki õnnetu igal pool, sa oled õnnetuna arstina, õnnetuna elektrikuna, õnnetuna kokkana, siis vahet ei ole, kus sa oled. Tule tagasi emosse. Igal pool õnnetu. American Board of Emergency Medicine pakub siis erakorralise meditsiini arstidele subspetsialiteete või õigemini subspetsialiteetide sertifitseerimist ja nemad pakuvad anestesioloogia, intensiivravi, haigla-eelne meditsiin, hospiits, palliatiivne ravi, sisehaigused, toksikoloogia, valuravi, laste erakorraline meditsiin, spordimeditsiin, allveemeditsiin. Et erakorraline meditsiin on niivõrd lai eriala, et kui tavades saab kopp ette, siis alati saab vahetada. Ja nüüd kõige tähtsama juurde. Töö ja pere, et alati on see kaalumine, et kumb siis on tähtsam. Ja ma arvan, et parim soovitus mulle oli see, et sa pead planeerima olulised asjad oma elus esimesena. Need on need pereasjad. Sa pead esimesena panema oma graafikusse laste sünnipäevad, oma pulma aastapäeva. See on väga tähtis. Filmiõhtud lastega ja nii edasi. Ja kõik muud asjad planeerid sinna ümber. Arstid, kellel pole aega, eluks väljas pole haiglat, on 3 korda suurem tõenäosus olla rahulolematud oma tööga ja läbi põleda ja tegelikult ka vastupidi. Kui ei jätku aega eraeluks. Tegemist on minu pojaga, et õnneks on rohkem ema nägu kui minu nägu. Kui paljudel teil on lapsed?
Käsi püsti. No siin on inimesi. Et kes on käinud lapsega karusselli peal, siis igakord, kui karussell teeb tiiru peale, korraks kaotate lapse silmist ja laps tuleb tagasi. Mida laps teeb, kui ta jõuab teie vaate välja? Tema näeb teid. Lehvitab. Eks ole? Igakord, iga tiir ta uuesti lehvitab ja uuesti ja uuesti. Aga mida see tähendab? Miks ta seda teeb? Ja ma arvan, et ma tean, et see laps küsib kinnitust. Ta küsib kinnitust, kas sa oled minu jaoks olemas. Kas sa oled ikka minu jaoks olemas? Ma kaotan su korraks silmist. Kas sa oled minu jaoks olemas? Ja röögatult julm oleks talle mitte vastu lehvitada, et kes ei ole vastu lehvitanud, siis. Ja meie elud tegelikult juba kord on sellised, et me oleme pidevas liikumises ja me vajame kindlatelt inimestelt pidevat tagasisidet, et meil läheb hästi. Sul läheb hästi. Ja kui sa saad seda infot, siis täpselt sama palju pead seda infot välja andma. Ütleme oma kolleegile, sul läheb hästi. See, mis sa eile tegid, see oli väga hästi tehtud. Ja kiida avalikult. Kiida oma kolleegi avalikult. Ja kui sul on kritiseerida oma kolleegi, näiteks tegi midagi tegelikult halvasti või ei osanud teha, siis seda tehakse nelja silmal kusagil mujal. Ja rahast me ei saa üle ka ümber. Et tegelikult raha on seotud ikkagi õnnega. BMW-s nutta on ikkagi palju mugavam kui jalgratta peal. Ja kui sul on palju pangalaene ja liisinguid, ja sa oled need võtnud, et osta asju, mida sul ei ole vaja, näiteks Porschet, ja iga kuu tuleb see liisingu arve ja pangalaenu arve ja siis veel mõned liisingu arved, siis sul ei ole võimalust öelda kunagi ei. Sa ei saa öelda ei, kui sul pakutakse lisavalved, nädalavahetusevalved. Otse loomulikult ma teen nädalavahetuse, öövalved, kõik pühad, antki kõik siia. Sul puudub võimalus öelda ei. Ja jätka aega ka hobidele. Ja kõige parem on see, kui te suudate oma hobid seostada oma tööga. Näiteks matkamise, telkimise, meditsiiniga. Ja ma ei tahtnud seda slideshowd lõpetada sellise pildiga. Tuleks ma teha, et ma päris viimane olen, siis väga morbiidne. Aga kui sa sured, ükskord me sureme kõik. Ükskord me kõik sureme. Kui arvab keegi, et elab igavesti. Ja ükskord me sureme kõik. Ja siis, kui mina suren ükskord, siis mitte keegi kirjuta minu hauakivile. Ta andis oma elu ja hinge Eesti sotsiaalministeeriumile. Mitte keegi ei kirjuta seda. Aga kui mul veab, kui ma teen õigeid otsuseid, ja kui mul tõesti väga veab, siis äkki kirjutab sinna Tanel Lepik parim isa. Voh. Aitäh! No nii, Tanel, tänan selle suurepärase mõtiskluse ja analüüsi ja ma ütleksin isegi niisuguse filosoofilise sisekaemuse eest meie erialasse. Ja noh, siit ka mõned näpunäited kõigile, kuidas ikkagi selles karmis elus ellu jääb. Mul tekkis vahepeal veel üks mõte, et kuradi kahju oli ikka sellest, et meie sessioon jäi nagu selle arstide päeva viimaseks. Et kujutage ette, kui kõik oleks vastupidi olnud ja me oleksime esimesed ja tänasel õhtul siin võib-olla oleksid poliitikud arutaksid neid, mida nad arutasid eile hommikul. Et siis oleks võib-olla auditooriumis ka rohkem inimesi olnud tänu sellele, et poliitikud oleksid oma lubadused jaganud laupäeva õhtul ja võib-olla nad oleksid siis jõudnud paremini läbi mõelda. Aitäh igal juhul. Ja tänan kõiki, kes tulid siia kuulama. Kas on küsimusi? Kas on küsimusi? On. Aitäh ja töötabki. Kõigepealt alustaks sellest, et siin kerkis üles küsimus, kas Eesti arst on õnnelik. Väidan, mina isiklikult, kes ma olen üle 40 aasta töötanud veresoonte kirurgina, olen siia maani õnnelik. Kujutage ette, seal nimistus, mis käis ekraanil, veresoonte kirurgi üldse ei olnud mainitud, nii et ma ei oska öelda, kuidas maailma mastaabis see välja näeb. Aga nii tema on. Aga noor kolleeg
andis küll väga, ütleks niimoodi, ehmatava pildi emoarstide tulevikust ja olevikust, aga ma lohutaks emoarste siiski sellega, et tegelikult maailmas kõige rohkem enesetappusid on plastikakirurgide hulgas, mitte emoarstide hulgas. Nii et ja noorele filosoofist residendile esitaks sellise küsimuse. Kui teil on ainult kaks võimalust valida, kas olla rikkas, tark, aga õnnetu või vaene, loll, aga õnnelik. Aitäh. Rikas, tark ja õnnetu. Noh, ja õigus. Rikkane võib vahel ka õnnetu olla, aga üldiselt on elu nagu parem. Aitäh!